Саха норуотун чулуу уола, бөдөҥ общественнай-политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка оскуола төрүттэммитэ быйыл икки үйэ алтыһар кэмигэр 2000 сылга 70 сылын туолар. Нам улууһугар биир кырдьаҕас, туспа суоллаах-иистээх, традициялаах үөрэх тэрилтэтин үбүлүөйэ бу ааспыты анааран, бүгүҥҥүнү сыаналаан, кэлэри ырыҥалаан көрөр, элбэххэ эбээһинэстиир долгутуулаах кэм. Ааспыт үйэҕэ үлэтин саҕалаабыт саҥа үүммүт үйэҕэ салгыы сайдыахтаах оскуолабыт быйылгы юбилейдаах дьылыгар үтүө үгэстэрдээх, кэккэ ситиһиилэрдээх үлэлээн-хамсаан кэллэ. Бүгүн оскуола 265 үөрэнээччилээх, 44 педагогическай уонна 26 техническэй үлэһиттээх улахан коллектив. Оскуола эдэр ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ сүрүн соруктарынан буолаллар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, чөл өйдөөх-санаалаах, бигэ дьону иитии, оҕо тус дьоҕурун сайыннаран, оскуола иһиттэн идэлээх улахан олоххо бэлэмнээх киһини үөрэтэн таһаарыы. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолаҕа Саха Республикатын үтүөлээх учууталлара Анна Кирсановна Романова, Софрон Семенович Лугинов, Матрена Николаевна Попова, Россия үөрэҕириитин туйгуннара Дарья Григорьевна Ядрыхинская, Семен Никифорович Иванов, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара Людмила Николаевна Попова, үс Дети Саха Азия фонда стипендиаттара үлэлииллэр. Оскуола учууталлара Анна Кирсановна Романова экологияҕа, Василий Ильич Ершов Саха сирин историятыгар үөрэнэр программалар уонна пособиелар автордара. Мария Семеновна Игнатьева Саха Республикатын гуманитарнай чинчийэр институтун аспирана, кинигэ автора. Быйыл сэттэ эдэр специалист, 38 үрдүк үөрэхтээх, орто анал үөрэхтээх педагогтар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оскуолаҕа алта методическай холбоһуктар айымньылаахтык үлэлииллэр, сылтан сыл аайы учууталлар курстарынан хабыллыылара, педагогическай ааҕыыларга кыттыылара элбээн иһэр. Аҥардас ааспыт 98-99 үөрэх дьылларыгар 23 учуутал араас таһымнаах курстарга үөрэннилэр. Биэс учуутал региональнай пед-ааҕыыларга кыттыбыттарыттан түөрт үлэ республикаҕа ыытыллыбыта. Уруоктар ыытыллар таһымнара үрдүүрүгэр анал кабинетынан арахсан үөрэнии суолтата улахан. Аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир ис хоһоонноох мэлдьи байытылла турар кабинеттарынан ааттыахпытын баҕарабын. Омук тылын кабинета сэбиэдиссэй Дьяконова Людмила Лазаревна, төрүт культура кабинета сэбиэдиссэй Петрова Екатерина Спартаковна, информатика кабинета сэбиэдиссэй Портов Николай Васильевич, иистэнии үлэ кабинета сэбиэдиссэй Лукина Венера Николаевна, автодела кабинета сэбиэдиссэй Тимофеев Андрей Иванович буолаллар уонна да атыттар. Оскуола 13 комплект кылаастаах үөрэх-иитии системата биэс варианынан аттарыллан ыытыллар. Бастакы кылаастан саҕалаан английскай уонна французскай тыллар, валеология, бэһис кылаастан информатика, уон онус уон биирис кылаастан саҕалаан кыргыттарга иис, уолаттарга трактороведение уонна автодела үөрэтиллэллэр, идэ ылаллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар 24 үөрэх туйгуннара, 39 оҕо наар түөрт уонна биэс сыанаҕа үөрэнэллэр. Үрдүк үөрэх анал орто үөрэх кыһатыгар киирии сылын аайы үрдээн иһиитэ кэрэхсэбиллээх. Ордук медико-лечебнай, биолого-техническэй хайысхаларга үөрэххэ киирии таһыма үрдүк. Манна улууска бастакы миэстэлээх баай кинигэ фондалаах оскуола библиотеката сэбиэдиссэй Попова Христина Константиновна өҥөтө улахан. Сыллата ыытыллар предметнэй олимпиадаларга үөрэнээччилэр сэмэй ситиһиилэнэллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар түөрт оҕо оҕо улуустааҕы олимпиадаҕа миэстэлэспиттэрэ, быйыл «Шаг в будущее» научнай-практическай конференцияҕа үс үөрэнээччи кыттыаҕа. Бу үлэни үөрэтии систематын бүтүннүүтүн иилээн-саҕалаан саҥаны көрдөөн, сүрдээх таһаарыылаахтык салайан үлэлиир оскуола улуус бастыҥ завуһа, опыттаах учуутал Яна Егоровна Корякина. Оскуолаҕа сэттэ араас оҕо талаанын дьоҕурун сайыннарар куруһуоктар, түөрт секциялар үлэлииллэр. Ордук чорботон оскуола историятын үөрэтэр Хардыы куруһуогу салайааччы Бочуот Знага орден кавалера, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Матрена Николаевна Попова бэлиэтиэхи баҕарыллар. 97 сыллаахха Максим Кирович Аммосовпыт 100 сыллаах юбилейын көрсө оскуолабыт историятын үөрэтэр Чинчийэр музей хоһу аспыппыт, онтон ыла бу үлэ күүскэ ыытыллар. Иистэнии уруога, куруһуога, оҕолор муода театрдара салайааччы Лукина Венера Николаевна хаһыс да сылын айымньылаахтык үлэлиир. Көстүүмнэри тигэллэрин таһынан араас сувенирдары, сахалыы оҥоһуктары оҥороллор, бу үлэлэрэ араас выставкаҕа туруоруллубуттара. Иһитиннэрэр техническэй киин салайааччы Поротов Николай Васильевич бүтүн нэһилиэккэ телевидениенэн тахсыыны тэрийэр аныгы компьютернай техниканнан балайда байытыллан, бэчээттиир, таҥар үлэлэр хаачыстыбалаахтык ыытыллаллар. Үөрэнээччилэр операторскай үлэлэри бэйэлэрэ хайа баҕарар сатыыр, тэрийэр буоллулар. Иитэр, үөрэтэр үлэҕэ нэһилиэкпитигэр түөрт кылаастаах салаалаах музыкальнай оскуола директор Петрова Валентина Яковлевна тустууга спортивнай оскуола филиала бааллара олус улахан көмөлөөх. Тоҕон аҕыс сыллаахха үҥкүү кылааһын базатыгар күн бытархайдара оҕо үҥкүү ансаамбылын тэрийбиппит салайааччы Иванна Михайловна Винокурова. 99 сыллаахха элбэхтик туруорсан художественнай кылааһы арыйбыппыт, манна айымньылаахтык эдэр специалист Надежда Михайловна Кожурова үлэлиир. Онтон тустуу филиалыгар төрдүнчэ оҕо дьарыктанар тренер Илья Афанасьевич Обутов кини ииппит эрчийбит оҕолоро Сеня Игнатьев, Кирилл Васильев, Саша Дьяконов республика көбүөрүн ааһан Россияҕа бүтүн аан дойдутааҕы турнирдарга тиийэ тустар буоллулар. Дуобакка 11 кылаас үөрэнээччитэ Коля Петров маастарга кандидат, 98-99 үөрэх дьылыгар Дима Сивцев улууска Үрүҥ Уолан кыайыылааҕа. Хаһыс да сылын оскуолабытыгар оҕо парламена бэйэни салайыныы уоргана үлэлиир. Быйыл президенинэн Саша Дьяконов онус А кылаас үөрэнээччитэ быыбардаммыта, онтон Эрчим табаҕы, арыгыны, наркоманияны утарар оҕолор бөлөхтөрүн салайааччытынан Коля Петров талыллыбыта. Бу оҕолор үлэлэрин оскуола төрөппүт комитетын председатель Слепцова Евдокия Николаевнаны кытта ыкса сибээстээхтик ыыталлар, кылаас салайааччыларын холбоһугун кытта бииргэ үлэлииллэр. Оскуола биир саҥа, сонун үлэтин хайысхатынан ааттыахха сөп республикатааҕы «Кэскил», «Юность Севера» оҕо хаһыаттарын кытта ыкса сибээстээх үлэтин. Бу, биллэн турар, оҕо сайдыытыгар, билиитэ-көрүүтэ кэҥииригэр улахан туһалаах үлэ. 97-98 үөрэх дьылыгар оскуоланнан «Өлбөт үйэлээх Максим» диэн икки түһүмэхтээх республиканскай куонкурус ыыппыппыт. Кыайыылаахтары улуус дьаһалтатын баһылыга Ядреев Александр Николаевич көмөтүнэн Кипр государствоты сынньанар путевкаларынан наҕараадалаабыппыт. 1996-97-98 үөрэх дьылыгар Саха норуоттарын генофондун харыстыыр департаменын уонна Кэскил Юность Севера хаһыаттар ыыппыт икки сыллаах Куккун куоттарыма, сүргүн сүтэримэ күрэхтэригэр республикаҕа кыайыылааҕынан тахсан үс компьютерынан, өҥнөөх принтеринэн наҕараадаламмыппыт. Бу маннык ис хоһоонноох иитэр-өйдөтөр үлэни сайыннарар балайда уопуттаах директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччы Марта Васильевна Винокурова салайар. Үчүгэй үөрэхтэрин, общественнай үлэлэрин, араас конкурстарга кыайыыларын иһин биһиги үөрэнээччилэрбит планета араас муннуктарыгар сынньанар, үөрэнэр путевкаларынан наҕараадаламмыттара. Ол курдук аҥардас кэнники түөрт сылга Виталий Петров, Уля Иванова, Надя Захарова, Шура Слепцова Грецияҕа, Афоня Горохов Соҕуруу Кореяҕа, Вася Игнатьев, Олеся Хлопкова Англияҕа, Ньургуяна Маркова, Марта Васильевна Винокурова, Мария Семеновна Игнатьева Кипрга тиийэ сылдьыбыттара. Дора Уварова, Ньургуяна Колодезникова, Саша Карамзин океаҥҥа, Лиза Дьяконова Орленокка, сүүрбэччэ оҕо Өлүөнэ остуолбаларыгар, Шура Винокурова Санкт-Петербурга баран сынньанан, күүлэйдээн кэлбиттэрэ. Бу биһиги барыбыт үлэбит түмүгэ, ситиһиитэ дии саныыбыт. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын туһалаахтык тэрийии туһугар болҕомтобутун ууран үлэлэһэ сатыыбыт. Анал ылтуо базата, сир, техника суоҕа үгүс ыарахаттары үөскэтэллэр. Ол да буоллар, ааспыт сайын олбуорбут иһигэр сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы теплицалары хозяйственнай способынан туттубут. Күндүл бааһынай хаһаайыстыба салайааччы Соловьев Алексей Прокопьевиһы кытта бииргэ үлэлэһэммит, 90 тыһыынча солкуобайдаах оҕуруот аһын хомуйдубут. Оскуола кэтэх хаһаайыстыбатын сайыннарар сыаллаах 15 куруолугу атыыласпыппыт. Ити түмүгэр остолобуойбут сэбиэдиссэй Поротова Зоя Ивановна төһө да ыарахаттардааҕын иһин оҕолору босхо итии аһылыгынан хааччыйан аһатан олорор. Оскуола материальнай-техническэй базатын тупсарыыга төһө кыалларынан үлэлэһэ сатыыбыт. Начальнай оскуолаҕа типовой туалеты үлэҕэ киллэрбиппит, саҥа кылаас комплектары, мебеллэри, компьютернай кылааһы, оборудованиелары, спорт инвентары булуннубут. Маны барытын дьаһайан уонна оскуола итии, сылаас буоларын туһугар сыраларын биэрэн туран үлэлиир киэх үлэһиттэри халайан үлэлэтэр директоры хаһаайыстыбаннай чааска солбуйааччы Карл Семенович Куличкин буолар. Максим Кириллович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын коллектива бэйэтин 70 сыллаах юбилейын өрө күүрүүнэн эрчимнээхтик, ситиһиилээхтик көрсөргө бэлэмнэнэр. 21-с үйэҕэ олорор, үөрэнэр, үлэлиир ыччаты иитиигэ Сахабыт Республиката чэлгийэ сайдарыгар уустук соругу чиэстээхтик толорууга үөрэх биир кырдьаҕас кыһата биһиги оскуолабыт сэмэй кылаатын киллэрсэр. Аҕыйах хонугунан оскуолабыт барахсан эдэр-эмэн урукку, билиҥҥи үөрэппит оҕолорунан, үлэлээбит дьоннорунан туола түһүө, сааскылыы сырдаан туран ыалдьыттары көрсүө, кэлэр кэрэ кэмнэргэ кэпсээни тэнитиэ, оччоҕо бары сүргэбит көтөҕүллэн, санаабыт сырдаан, 70 саастаах оскуолабытыгар барҕа махтал тылларын этиэхпит, инники олохпутун, үлэбитин, үөрэхпитин түстүөхпүт. Үтүө күнүнэн күндү Нам улууһун олохтоохторо! Бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигини эҕэрдэлээн туран эрэн, бу аҕыйах хонугунан муус устар 7-8 чыһыыларыгар Хатырык орто оскуолата 70 сааһын туолар үбүлүөйүн бэлиэтээри турарын туһунан иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Бу үбүлүөй бары билэрбит курдук сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, сүрдээх улахан суолталаах үбүлүөй. Ол курдук саха чулуу уола общественнай, политическай, государственнай деятелэ, биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр орто оскуола 70 сылын туолары туолар үбүлүөйүгэр бэт эрдэттэн бэлэмнэнэн, уратынан тыанан сүрдээх элбэх ыалдьыттары кытары билсэн, көрсөн, үлэһиттэрбитин, араас кэмнэргэ үөрэммит үөрэнээччилэрбитин кытары бодоруһан, кинилэр ахтыларын хомуйан, бу юбилейга син балай эмэ тэрээһин үлэлэр бардылар. Онон бу уоннаттан бэлиэтиэххэ наада, биһиги оскуолабыт биэһин эрэ сааһын ылан турар, ол кэннэ юбилейдаабатах эбит. Инньэ гынан бу оскуола сүүрбэ сылы быһа юбилейдэммэккэ өссө улахан дириҥ суолталаах уонна дьону түмэ тардар, ыҥырар улахан бачыымнаах буолар. Хатырык орто оскуолатыгар араас кэмнэргэ үлэлээбит үлэһиттэрбитин, араас сылларга бүтэрбит үөрэммит үөрэнээччилэрбитин Максим Кириллович Аммосов аатынан оскуола 70 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эһигини бука баргытын эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ биһиги махтанан туран эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт улуус уонна Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын, общественноһын дьонун-сэргэтин. Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну. Биһиги оскуолабытыгар араас кэмнэргэ үөрэммит, үлэлээбит бары дьоннорбутун муус устар 7-8 күннэригэр сарсыарда 10 чаастан кэлэн ыалдьыттыргытыгар ыҥырабыт. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, үөрэннэхтэргитин көрсүһүҥ, уруккуну санаһыҥ. Икки күҥҥэ муус устар 7-8 күннэргэ буолар мероприятиеҕа программаны билсиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Сэттэ чыыһылаҕа сарсыарда уон чаастан ыалдьыттары регистрациялааһын Хатырык орто оскуолатыгар буолуоҕа. 11-тэн 11 аҥаарга диэри торжественнай мемориальнай дуосканы аһыы, 12-ттэн бииргэ диэри экскурсия оскуолаҕа, бииртэн иккигэ диэри эбиэт, иккиттэн икки аҥаарга диэри Максим Кириллович Аммосов пааматынньыгар венок ууруу, икки аҥаартан алтаҕа диэри үөрүүлээх чаас торжественнай чааһа кулуупка буолуоҕа. Алта чаастан сэттэ чааска диэри хаартыскаҕа түһүү, онтон тоҕус чаастан 12-гэ диэри эдэр сааһы санатыһа диэн танцыга, дискотекаҕа ыҥырабыт. Онтон муус устар аҕыс күнүгэр уон чаастан 11 чааска диэри кылаас чаастара ыытыллыахтара. Манна выпускниктар үөрэнэ сылдьыбыт, үлэлээбит биһиги үлэһиттэрбит кэлэн көрсүһүөхтэрэ. 11 чаастан биир чааска диэри Максим Кириллович Аммосов аатынан музейга экскурсия уонна бырааһынньыктааҕы улахан концерт. Бииртэн иккигэ диэри эбиэт, иккиттэн түөрткэ диэри саха эстрадатын артыыстарын концера, түөртэн түөрт аҥаарга диэри юбилейы үөрүүлээхтик сабыы, онтон сэттэттэн 11 чааска диэри оскуола үөрэнээччилэрин, үлэһиттэрин уонна учууталларын холбоһуктаах юбилейдааҕы праздниктара. Биһиги үөрүүлээх күммүтүгэр оскуолабыт юбилейыгар баһаалыста кэлэн ыалдьыттыыргытыгар ыҥырабыт.